Ka nam mipite, jani chun Songlung kho kihalna a Meitei jong ajaove tin tuni social media lah a video ahung viral in, amasapen in akisei pen hiche video chu chomcha ga ve utin, athusei hi ga ngai tari hitiuve. ꯃꯥꯡꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯅꯥꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯊꯪ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯅꯤꯀꯣ꯫ क्या है? Woo woo! Hiche thu toh kisai in Kanggui langa haosa kiloikhom ho Sahilka ten jong K Songlung thu a nidan 24 sunga ZUF hon ngaidam thumna anei lou leu, bol thei thei kibol pan ding ahitai tin press release, press statement ahin nei uvin. Hiche tobang nge hin CoTU a Department of Information and Publicity chun tuni chun Sadar Hills pumpi total shutdown, National Highway 2 le National Highway 37 tenin aphongdoh uvin, 27 January 12 midnight a pat a 28 January 12 midnight sung 24 hours ana phon u chu achelhah ding toh lhonin, duty poh ding dan ho le tohvai kihopna ana nei un ahi. K Songjang kho kihallhahna thu a PR hin bol hi atam lheh jengin, atamjon abol u hi demna, condemnation thu ahin, amasapen in KNO le UPF ho ahin, WKZIC, Hmar Student Association, Kuki Zo Village Volunteer, Sadar Hills KSO, Village Volunteer Coordinating Committee, Kangchup Area Protection and Development Committee, Kuki Zo Council, UNC le Kuki Inpi Manipur, Kuki Zo Women's Forum, Delhi and NCR, hetlou jong umnalai ding ahin. Eiho hi PR ti chu press release a galkapte tia ichopi ho uvin, eimin sah bang tah uva hi PR vang atam lheh jengin ahi. Ahin UKNA ukna ten achom jep in NSCN-IM ho ahi ti joh in PR ahin bol uvin, thil kibol jouse chu NSCN-IM ho ahi tiuvin ngohna ana nei kit uvin ahi. Alangkhat a hiche thu ahin FNCC ten jong PR ahin bol uvin, kho kihallha poi, Kanilei farmhouse ho kihallha ahi tin asei uvin, amahon asei be nauva chun Kuki civil society phabep in K Songlung kiminsah kho khat akihallha e atiu hi adihlou, akipuikhel ahi ati. Foothills Naga Coordination Committee, FNCC in donbutna hiti chun ahin nei uvin ahi. Tunia FNCC in thuso abolna a chun, kho hetpehna kinei khatcha akihallha poi, Vaphong Inthan gamkai a pansatna dinga kisa farmhouse ho kihallha ahi tin asei uvin ahi. Kuki Organization for Human Rights Trust le Sadar Hills Chief Association chule Committee on Tribal Unity, CoTU in kho akihallhai atiu chu adihlou ahi, ajeh chu official tah a K Songlung kiti kho aumpoi. Chule FNCC in asei bena a chun, hiche gamkai hi Inpui kho Thampoimun tin akihe in, achesa kum 1918 a Kuki Rebellion phat laiya chu ana kidalhah a, tuchan a hi Vaphong Inthan Inpui kho thuneina noiya um ahin, tua khocheng ho hi achesa kum 2017 a chu hung choulut uva, Kanilei ahin lho pan uva, lhang ho gammang ahin tuhchai pan uva, gam ahin chu pan u ahi atiuvin ahi. Kuki kiloikhomna hon hiche gamkai a hin Kanilei kibolpoi atiu chu jou thu ahi. Ajeh chu achesa nisim ni 8 le 20, 2025 nikho ho a chu State le Central Security Force hon hiche gamkai a hi Kanile ana vatchai u ahitai atiuvin. Koiman jou thu lhangsap louva, pupa gam ho kijatopeh na dingin FNCC chun temna anei in, Sahil kah in nidan 24 sung phattepna anei hin boina asosah thei ahi. Manipur sunga cheng jat le nam chom chom ho kikah a chamna aumna dinga, dialogue aumna dingin FNCC chun ngehna jong aneina thu ahin seiuvin ahi. Hiche Kesonglung kho kihalna thu ho a, tuni chun UNC le Kuki Inpi Manipur in Kanggui khopi muna kihouna ana neiuvin, hiti hin PR ahin bol uvin, demna thu ahin sei tailouvin, imacha aseidoh pouvin. Lungdon umtah khat chu Kuki Inpi Manipur in Leimakhong a Liangmai Kacha Naga in khat kihal lhahna chunga lakh 20 nampi sunga sum kidonga isah u chu ahet phah lou dan u hitam ti hi mipite kihouna chu ahitan. Tuni a thu kisei ho hi aphatchomna ding um ding hinam? Mipin resolution alah u le adoh nom pen u chu ZUF Kamson hon achalo u angah diu hinam? Lamka to Kanggui lampi kihong ding hinam? Chule Kesonglung a in kihal lhah ho jouse compensate abol diu hinam ti ho hi mipi ana kihouna khat chu ana hi kit tan ahi. Alangkhat na tuni chun Tangkhul Troll kiti ukeng ne ho kihou jingna social media a chun ZUF ho hin Kangpokpi, Tamenglong le Noney ho hi kihuh hen lang, NSCN-IM ten Ukhrul le Kamjong chule Maring Anal Lamkang chule Naga tribes adang dang hon Chandel le Tengnoupal, chukit le Mao, Poumai, Maram chule adang tribes hon Senapati ho kihuh leu tin thuso ahin bol kit uvin ahi. Ipi kisei vang hin Kanggui to Lamka jotna jeng cha jong ukeng ne ho khu ho pa louva chena thei lampi jong inei lou u chu ahin, i MLA ho, i nam lamkai CSO ho, thingnoi gamsunga officers lentah tah inei ho beh hi toukhom u hen lang, lampi thu hi a alternative khat, ukeng ne ho khu ho pa na lou lampi khat ahin ngaito tokah uva hi, jani tabang thil ito ho hi ito to jing jing diu hi imaban u ahin. Hiche hi ikhohsah lou laiseuva ukeng ne ho anga ikun kun jeng diuva um, PR a bou lethuh lethuh jeng dinga ium jing diu ahi jeh in, gamsung damna le hoibitna dinga hi ilamkai hovin lungphatecha ahin gel kit uva, pan ahin lah kit diuvin ikitep pum uvin, tunia dingin hichan hin chai ta hite.